Assalamualaikum sahabat online semuanya. Kembali lagi di channel YouTube aku, Mak Siva dan Iji Daulay. Oke Mak, guys semuanya para viewers setiaku. Jadi hari ini tuh aku mau share ke kalian cara membuat es lilin yang sederhana tapi rasanya itu enak dan gak bikin anak-anak batuk atau pilek gitu ya Mak ya. Dan kalian bisa coba ini untuk ide jualan bisa, terus untuk konsumsi di rumah sendiri juga bisa ya Mak. Jadi ini es kuininya, yang pertama-tama harus kita siapkan itu ya buah kuini ya kan Mak. Namanya buat es lilin kuini ya kan, nggak mungkin siapkan buah durian ya kan. Nah jadi buah kuininya ini kita potong-potong dulu Mak. Kadang kan kebanyakan kuini ini banyak busuknya gitu kan. Jadi aku potong-potong lah dulu si kuininya ini. Terus kalian jangan salah fokus ya Mak, itu yang busuk nanti juga bakal kubuang ya, bukan langsung kujus ya Mak. Kalian jangan uzon dulu ya. Ini semalam aku beli kuininya itu murah ya Mak, 1 kilonya tuh cuman 7.000. Jadi aku beli 2 kilo dan ternyata banyak yang busuk gitu Mak. Soalnya aku nggak tahu ya Mak, kalau kuini itu kan luarnya nampak bagus gitu ya, tapi dalamnya ternyata banyak yang busuk. Itu aku nggak pinter bedainnya gitu ya Mak ya. Jadi kalian harap maklum lah ya. Jadi ini ku rajang-rajang dulu kuininya, udah kayak gini. Habis itu ini lama aku pisah-pisahkan, lain yang busuknya aku buang, yang bagusnya aja yang kujus ya Mak, bukan yang busuknya ikut. Kalian pun gitu ya, jangan mentang-mentang untuk jualan untuk apa, jadi dihalalkan aja yang busuk-busuknya, kan kasihan gitu kan kalau orang yang ngebelinya atau bahkan kadang kita sendiri yang minum gitu kan. Terus kurajang-rajang lagi lah, ternyata ini busuk lagi ya Mak ya. Harap maklum lah ya Mak, namanya juga murah meriah ya kan. Jadinya ini lumayan banyak juga sih Mak, maksudnya lumayan banyak yang busuk. Aduh lawak-lawak ya kan Mak. Baru kulap lah dulu sisa busuknya tadi, takut aku nanti ada pula ulatnya sangkut ya. Aku tuh paling itu ya, gelik gitu loh Mak kalau lihat ulat-ulat gitu ya. Mau ulat di buah, ulat di mana lah, pokoknya jenis-jenis ulat aku ngeri ya Mak, nengoknya tuh kayak gelik gitu ya. Terus udah aku potong-potong semua ini, udah aku pisahin yang busuknya, yang bagusnya aja, baru langsung lah aku blender. Ini lumayan banyak ya Mak, sampai dapat 1 blender penuh gitu ya Mak ya. Dan jusnya ini semalam es lilinnya maksudku jadi 17 bungkus ya Mak, karena aku buatnya kan kental gitu kan untuk konsumsi sendiri. Jadi hasilnya ada 17 bungkus. Ini dia Mak. Dan ini untuk campurannya aku masukin air biasa, air putih ditambah gula. Ini gula sesuai selera lah ya Mak, kalian mau yang semanis apa, atau nggak perlu pakai gula kalau kalian udah merasa manis. Terus sudah dimasukkan nasi gula tadi, baru kita aduk-aduk lah ya kan Mak, sampai dia yang gelegak. Ini gelegak, gur-gur, apalah bahasa Indonesianya ya Mak. Pokoknya itulah ya, udah kayak gitu gelembung-gelembung gitu, udah gelegak, baru kita masukkan lah tepung maizena. Tepung maizenanya ini kurang lebih 1 sendok makan yang muncung gitu ya Mak. Kita aduk-aduk nanti dia bakal kental ya Mak. Ini karena baru dimasukin, jadi si maizenanya tuh belum tanak gitu kan. Kalau dia udah masak, udah tanak, jadi bagus ya Mak tampilannya itu. Jadi kayak ini ya, ini kan udah mulai warnanya lebih pekat gitu ya Mak. Terus ini kita biarin aja, kalau misalkan udah mendidih, ini kan udah mendidih, langsung kita matiin gitu ya Mak. Terus kalau udah dingin, barulah kita campur si kuini dan si air gulanya tadi nih ya Mak. Ini tujuannya dimasak supaya itu tadi ya Mak, nggak bikin batuk dan pilek anak-anak gitu ya Mak. Terus inilah kita aduk, kita campurkan jadi satu. Tapi aku mohon maaf ya Mak, ini waktu ngebungkusnya itu aku nggak buat videonya. Dan ini kita udah mau di ujung video. Aku mau ucapin terima kasih banyak ya Mak buat kalian semua yang udah nonton sampai detik ini. Mudah-mudahan kalian suka sama videonya dan videonya bermanfaat.
Sekian dulu ya Mak video dari aku, lebih dan kurang aku mohon maaf. Dan semoga aja kita semuanya bisa sukses bersama, apa yang kita citakan menjadi kenyataan dan dikabulkan Allah. Dan semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Aku akhiri ya Mak videonya. Terima kasih ya buat yang udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you the next video ya Mak. Jangan bosan-bosan nonton video aku. Bye bye.